Sikati amin ku ken liwatoy puso ragsakting sambay mo adinto ang mudu inggan at palwean daytoy ngayan ayat intang arud ipapas diruni ayat when atuya nga agpasan dita baru kumo ubiyag daytoy biyag nuy ka lang na jakton kaya ngemno gamdem tiyagayat may kariton tuirik na agraman tuy kararawat sikati amin ku ken liwatoy puso ragsakting sambay mo adinto ang mudu inggan at palbiyan daytoy ngayan ayan intang arud ipapas diruni ayan when atuya nga agpasan dita baru kumo ubiyag daytoy biyag nuy ka lang na jakton kaya ngemno gamdem tiyagayat may kariton tirik na agraman tuy kararawat sikati amin ku ken liwatoy puso ragsakting sambay mo adinto ang mudu inggan at palbean daytoy ngayan ayan intang arud ipapas diruni ayan intang arud ipapas diruni ayan
Sika biakku iti gapuna ngaita ket nadaan iti namnama inpaay mo tidungo pamate ganap nuan lailu siksika sikalaeng biyagku agari to'y puso sika biyagku iti gapuna ngaita ket nadaan iti namnama awan makaartap day tanay ayat ngay item kaniyan siksika sikalaeng biyagku diamin amin ko sikat sumba ditagtaga init sikan tulat indah ipatpatek jaktu agsarday ngagpasak tasibay sikat rasa silaw keling lingay sika biyagku iti gapuna ngaita ket nadaan iti namnama awan makaartap day tanay ayat ngay dem kaniya siksika sikalae biyagku diamin amin ku sikat sumbat ditagtaga init sikan tulat indah ipatpatek jaktu agsarday ngagpasak tasibay sikat raksa silaw keling lingay sikat sumba ditagtaga init sikan tulat inna ipatpatek jaktu agsarday ngagpasak tasibay sikat raksa silaw keling
Hello. Nasingpet apagayam adu apan nubok tinak pinaybayan adu abanag intan nagkadwaan best friend forever daytat kayarigan Ideal daw saan na mapuputa Imasidekat abay kunga at may maysa Balik ka apan nagpakada Mapan ka sa baliada ka siya sinupay kita di ka mga siya sinupay kita inibagaan iti naruay adu a problema awan kabadang ko itirikan rigat siya sinupay kita di ka mga siya sinupay kita di pangibagaan iti naruay adu a problema awan kabadang ko itirikan rigat naanos nasingpet apagayam adu apan nubok tinak pinaybayan adu abanag intan nagkadwaan best friend forever daytat kayarigan Ideal daw saan na mapuputa Masidekat abay kunga at may maysa Balik ka apa nagpagkada Mapang ka sa baliada ka siya sinupay kita di ka mga siya sinupay kita di pangibagaan iti naruay adu a problema awan kabadang ko itirikan rigat best friend forever ano ka makita mamiskun adu agad katawa best friend forever forever and ever sapay ka di ka mangliplipat sapay ta di ka mangliplipat best friend ayan thank you Sir Alfred for the $10. Ayan. Isagot ko nga dati request ni Tita Pat. Tita Pat.
tabareng agparangka aniniwan mo adya makita di aldaw apimanaw ka numan pa'y biyag ko adayo ka lagip ni aya jak maisina kanayon kalata dito'y panuno si kalatat ipitpitik to'y puso mangrugi na sungkar to'y puso gapot na palaos nga iniw nabayagin biyak ko di ka nakita kas na unday apanawen adyak nang egan day tatimek mo tunggal agsapa nula kumabiyag ko nalaklaka nga umayak tapnon maarakop ka tabareng maep-epan kuma iliw puken ka nga nagpaiduma biyag ko uray adayo ka jak tu pulo si waksi di kariken ka addaak dito'y agur uray ken ka ayat ko subleanam to kuma mangrugi na sungkar to'y puso gapot na palaos nga iniw nabayagan biyak ko di ka nakita kas na unday apanawen adyak nang egan day tatimek mo tunggal agsapa mangrugi na sungkar to'y puso gapot na palaos nga iniw nabayagan biyak ko di ka nakita kas na unday apanawen adyak nang egan day tatimek mo tunggal agsapa day tatimek mo tunggal agsapa. Yes, thank you Tita Pat for the $25. Thank you Tita. Ayan. And also thank you to Tito Carlos. Hello Ate Helen Dahilig. O anong nangyari? Thank